17. Kosar 2017. Gospodovo leto. 15. Kosar, izvini. Sveti Atanasij. Se nađeme nad Bitovo. Evo, gornji od kaj nad bolnicата, to je nova Bitova, renovirana bolnica, renovirani patišta, kružni tokovi. Prvi odkružen tok na Balkanu na reko što se nađe, to je moja Bitova na Dragoru. Znači gore kaj pedagoška, podpedagoška всъщност se to, crnomorska što više. Старата касарна, цел град се гради, град че 3000 до 5000 жители. Zgraditi se gotovo, se sprema infrastruktura, znači voda, kanalizacija. Ovo će biti najubavo to mjesto. Samo da ima ubavi ulje. Nema popasno ništa uljeta. Evo našio trek. A koji reče дека nema zamok bi to od nogu te, od srednje vek što ostane, evo ga jedne gore. A koji reče дека nema avioni bi to, ima mnogo avioni, a ovdje se od Втората светска война. Evo. Koje velika nema aerodrom bi to. Trkavca moji, trkavce. Opa, už jedno trkavce. Opa, už jeden avion gore, gledaš? Aj, kaj ne večem. Če vidíme na krivo to, kako se vozi. Opa. Opa. Se kačíme li? Hop, a my se povozíme malce. Ja se vozíme u avionu. Koja brzina je, koja je 300 km na čas. Hop, so pilot ispadna negdje popad, go nema. Kaj si ve? Nema. Opa, evo, zamočeo, to obožavam. Opa. Evo je orijentacija, da znate kaj je zamok. Kaj šo je aerodromot. So aviončinjat. Ubavim. A to bi to. Слезете се или вързете се, какво беше? Слетуваме. Се приземуваме. Опа! Стара машина. Без старца nema udarca. Evo, Dijana. No mu padna krivcето, nemoj da ljetava. Ovo je udren po krivu, evo. I to po desното, go nema desното krivo. Go ranije, go tepa. Nego prv go tepa. Oj, ide krivo to desno. Što se trkavce, trkavce moji. Prošetajte, vidite, uživajte u priroda. Kaj god imamo. Ovo treba vidjeti da vrije od posjetitelji ovdje, da uživat ljudi. Ovo treba se napravi muzej, ubavi na pogled od ozgora. Ovo treba se renovira, da se restaurira.
se napravi onaj zamok, navrijo turisti. A ima ena krilce, da mu se kači. Opa, po krilce. Opa, ćemo ime nove gore. Hajde, imaš ime gore. Opa. Evo paškata tuka mu je. Ама рибата не смърди от пашката, от главата. Айде, тръгнуваме. Чекай, ходим в бързина, не пали пентана, мале. Го тепаме. Ме скинаме пашката, види? Това е моята прекрасна Македония. Това е моята Македония. Това е моята битова. Убави. Прекрасно. Пелистер горе над мене, баба планина. Еве го и замок од многу теден ще остана. Турците партал направи Отоманската империја овде. Вриево од бедени и манастири. Зато го викале монастири. Прекрасна гледка. Уживајте. Се чувствувам како долестен. Значи, малолетни. Како детенци. Се буди пролета, се буди природата, се буди растенијата, се будат животните. Се надевам, че се разбудат и луѓето. И македонците. Се гледаме да следното видење. За опашката овците се уште пасат. Тоа е работа. Поздрав. Бесплатен час по летање.